أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Исламски шийх цӀи йоаккхаш йола сонникаш, гӀанаш дош гӀо жайна тӀа, хьежа мегаргвий, цун фу йоах хьажа мегаргвий? ГӀа дашар яхар, Даьла Элчангара хьа а денна, хьахьийха дола Ӏилмашта юкъера Ӏилма да из. Кхыдолаш дола Ӏилмаш санна Ӏилмашта юкъера Ӏилма да из. ХӀара саг гӀа даша хургдолаш дола доакъашта юкъера дакъаш дац. Цудухьа шки пайхамара асхьабашта юкъе, уж гӀа доашаш белгалбаьнна нахашта юкъера нах ма хиннабий, табиӀинашта юкъера гӀа доашаш белгалбаьнна нах, къаьстта Ибн Сирин яхаш волча имам гӀа доашаш ма хиннавий, пайхамаро шийца хьаца гӀанаш деш ма дешадий, гӀа яхар йоах пайхамаро, бакъ гӀа яхар. Пайхамара дакъах, 46-гӀа дакъа да, 23 шера пайхамар хиннав из. Ах бетта гӀанаш ихад цунна, вот цох тара да, цунна цхьа дакъа да, дунен чу хьона гуш дола цӀенагӀа кхы а ба аьннад пайхамаро. А малагӀа да кинашка тӀа хьажа, жайна тӀа хьажа, сонникага хьажа, из гӀа даша йиш йолаш дац. ХӀана дац аьнначул тӀехьагӀа, хӀара заман чу, хӀара сага хьалага хьежжа хувцалу гӀайна дайна долаш доагӀа. Укхун дайнари, цун дайнари цхьа гӀа а долаш, амма бакъда укх шинне леладеш дола болаш шин тайпара хилара гӀа доашалуш хул. Цудухьа шки из гӀа даша ховш вола Ӏаламнахах саг ше веце, цо фу де деза? Хьога дийцачул тӀехьагӀа пайхамаро хьайна дика хӀама аргдолаш саг ала, Дала дикан долда хьа из, Дала моастагӀашта мо долда хьа из, лакха ва хьона, дикан хургда, зене хургдац хьона из аьнна. Из мара ер да хьона из, ер дац хьона яхаш хӀама ала бокъо яц цо, цу дӀа сонникага тӀа хьажаш даша бокъо яц цо.